Kedamtang Chiti niphai 4 arni Delhi kimi along monsam alamdon kachetok hele ke-otsong throk atum aphan kedamtang Phre niphai 26 arni Rongmongve along kangthum karne lapen karcho asai padopon. Kedamtang Phre niphai 25 arni Rongmongve along Karbi Student and Youth Front lapen Socheng Dhenta Development Council atum pathirpiponsi song throk monsam alamdon kachetok asong japo atum aphan kangthum karne ajai mek dengpon. Bangso amei along sarpi sarpo kebi kethe atum chetongdunsi pangrumpet bang 3,000 sose arat atum chetongdunsi arong chipidun. Pinpur ponme kedamtang Phre niphai 18 arni ta Karbi Anglong Autonomous Council akerap pen EM Kache Rongpipi pathirpiponsi Socheng Dhenta havar along BJP mass joining amei kapadopon ahut ta song throk risim ke-ot asong atum aphan karcho asai kedengpon tanglo. Lasonthotsi kedamtang Phre niphai 25 arni sitame Socheng Dhenta Development Council lapen Karbi Student and Youth Front atum pathirpiponsi lapuson amei kapadopon thukok ke manghudun meme. Athe lapuson asai nahok a-constituency along ta isivet amei longni longthom kapadopon ke thekdun longlelang pusi cheroktok arat atum chethanpon. Birta kelongdun ateng ke non kevangji MAC election ahut SDC pen KSYF atum pen kaprek abangphu aphan BJP pen ticket kehangpidunji aphansi kachesik puta birta ripdunlo. Chethanponme kedamtang BJP mass joining amei kapadopon ahut armu kachetongdun ke bang 400 sose chotsi do. Bonta Phre niphai 25 arni kapadopon amei along abangke bang 3,000 sose arat atum kachetongdun kethekdun long ateng pulote kedobom a-MAC EM Kache Rongpipi aphan aning kachethe kave atum anke Socheng Dhenta Development Council pen Karbi Student and Youth Front atum kepha amei alongsi chetodun laplo puta birta nangpale. Labangso amei along aluhi aman pen EM barim Mohen Bey lapen KPLT M pen Mensing Kramsa atum chetongdun. Kata kali, nelitum aphan song throk pen karcho amei si kibi, nelitum karcho amei si pini chetongdunlo, ning rong parpiklo. He Socheng Dhenta arat aphan pini chetheklonglo, neli 2008-9 pen neli parlok pen pini kadokave ilitum chetong pen danglok, sarpi sarpo pen chetong, chetong. Karcho amei pini kar. News Desk Report, Karbi Anglong Live.